Ambuye alemekezeke chifukwa cha kuimba kwa mtengo wapatali kumene kuli ndi uthenga omaliza wafunso lochititsa chidwi kwambiri kuti kodi inu mudzakhalako ndi funso limene silimayang'ana kusauka, siliyang'ana kupeza bwino, lilibe udindo, ndi funso chabe limene limangobwera laulere kuti kodi inu mudzakhalako. Amayi ndi abambo timangomva ndera za mzinda umene ukubwerawo, koma kukadachita bwino kwambiri anthu tikadayang'ana ndi kuyesesa kudzipezeratu malo mu mzinda umenewu. Zivute zitani kuchokera tsiku limene Adamu adaumbidwa ndi mzache Hava nawapumira mpweya mkati mwawo, ulendo udayambika tsiku limenelo kupita ku mzinda umene Mulungu adaukonza, kumene amitundu yonse akakhaleko. Mpingo wa Mulungu pakati pa nyengo zonsezi pakhala pakuchitika zinthu zambirimbiri zokhumudwitsa, zotopesa, koma mzindawo udakali chikhalire chimene ukupanga nkuyembekezera ndani amene adzakhaleko. Kuchokera nthawi imene anthu oyamba awiri anabadwa anali kuyang'ana ku mzinda umene, alaliki ndi aneneri anabadwa ku dziko lapansi kudzanenelera ulendo umenewo, kuti kodi munthu ngati angakwanitse azikonzekeretse kuti adzakakhale ku mzinda umenewo, chifukwa ukadzafika nyengo yolowa mu mzinda umenewo mwayi wake udzakhala umodzi, ndipo ukadzapezeka kuti iwe suli ku mzinda umenewo udzayilakalaka nthawi ino imene aneneri ndi alaliki akhala akubwera mdziko lapansi kukonzekeretsa munthu ku ulendo umenewo. Kwa chake ana a Mulungu, tifune ngakhale tisafune, koma tikupita ku mzinda umene tikakhalitsa nthawi yayitali. Tikazindikira kumeneko kuti tidafunikadi kudzakhala kuno, ndipo tikakaponyaponya maso mu mzinda umenewo tikapeza kuti ambiri sadalowe. Tsiku limenelo pamene wena akukondwera, ndikhulupirira kuti wena misozi yachifundo, yachisoni, yokumbukira abale awo amene adatsala osalowa mu mzindawo, akalakalaka kuti nawonso akadalowa. Amayi ndi abambo, machitachita, machitidwe ndi ntchito zimene tikupanga lero zizitipasa funso ndikadzamaliza ulendo wa nthawi yapansi pano, kodi ine ndidzakhalako? Pakuti kuyambira pamene tili pa mpingo wa Mulungu tikuyembekezera zinthu ziwiri zichitike, ndipo zinthu ziwiri zimenezo mpingo wa Mulungu zikufunika kuganiza kwambiri osati pang'ono, komanso kuyikirapo mtima. Kuchokera nthawi imene tatembenuka mtima, kuchokera nthawi imene uthenga wakhala ukulalikidwa, amayi ndi abambo, chimene tikuwakonzekeretsa wanthu ndi chifukwa chakuti kutsogolo kwathu kuli zinthu ziwiri. Tikuyembekezera kubwera kwa Yesu kumene kudzachita limodzi ndi kuuka kwa akufa. Tikuyembekezera kubwera kwa Yesu, ndipo tsiku limene Yesu adzabwera, tsiku lomwelo kudzakhalanso kuuka kwa akufa. Koma akufa amene adzauke nawo pamenepa sakufa onse. Akufawo adzauka mitundu iwiri. Mtundu wina udzauka nthawi ina, koma gulu loyamba lidzauka pakuuka koyamba. Chifukwa chake pali funso pano, kodi inu ndi ine tidzakhalako
nanga kuuka koyamba inu mudzauka nawo. Ndiye funso limeneli. Amayi ndi abambo, tatiyeni titsegulire msonkhano umenewu masana wano mapemphero ndikankhani kochepa kwambiri kamene tikapeze m'buku la chivumbulutso chapter number 20 verse number 6. Tikuwerenga mu chivumbulutso chapter 20 verse 6. Odala ndi woyera mtima ali iye amene achita nawo pakuuka koyamba. Pa iwowo imfa yachiwiri alibe ulamuliro, komatu adzakhala ansembe a Mulungu ndi a Khristu, nadzachita ufumu pamodzi ndi iye zaka zikwizo. Verse 7. Amen. Mpingo wa Mulungu. Mulungu wamkulukulu amene amadziwa kudalitsa adalitse lemba limeneli. Verse number 6. Yudi odala ali iwo amene achita nawo pakuuka koyamba, chifukwa imfa yachiwiri ilibe ulamuliro pa iwowo. Ana a Mulungu, Bible likutifotokozera za kuuka kumene kuti kukhalepo pamene tikupita kumapeto a nthawi ya pansi pano. Ana a Mulungu, ife amene tikukhulupirira mawu a Mulungu tikukhulupirira kuti tsiku lina Yesu akamadzabwera, iwo amene adagona m'manda koma adakonza mitima yawo adzauka pakuuka koyamba. Ndipo kuuka kumeneku ndi kumene inu ndine lero tikuchitira makani onsewa ndi mpikisano onsewo, kuyesayesa konseku ana a Mulungu ndi kulalikira konse tathera pakuti munthu pa nthawi yokhala m'dziko lapansi ayesese kuchita bwino, chifukwa kuuka koyamba pamene Yesu akubwera kudzachitika ndi okhawo amene ali oyera mtima, amene miyoyo yawo idatuluka ku dziko lapansi, sadakhala abwenzi auchimo, sadakhala abwenzi azisangalalo za nthawi ya pansi pano. Anasunga moyo wa chikhristu mumtendere ngakhale m'mavuto. Zowawa anali nazo, koma chifukwa ankayang'ana kuti pamene ndimwalira ndi Yesu, anapirira zowawazo, nalimba mtima kususana naye Satana mu nthawi ya pansi pano, chifukwa akamwalira amenewo nagona m'manda, pamene Yesu akubwera adzayamba kudzutsa oyera mtima. Woyera mtimawo lipenga likalira auka kuchoka m'manda. Palibe mphamvu iliyonse ya dziko lapansi imene ikumezeni ndi kumwalira. Palibe mphamvu ya dziko lapansi imene ikupheni ndi kumwalira, imene izakusungeni moyo wanu pakuuka kwanu. Palibe amene atadzatseke chitseko kuti musauke. Ngati lero mulandira Yesu ndi kuyenda naye Ambuye ndi kukhulupirika mumtendere komanso mzopyeteka. Chifukwa chake Bible likuti amenewo imfa yachiwiri ilibe ulamuliro pa iwo. Akunena kulija ndekuti tili ndi imfa imene ili ndi mphamvu lero. Mphamvu za imfa imeneyi imene ikuyendayenda m'dziko lapansi ili ndi kuthetsa kwake. Munthu akapita kwa Mulungu nachoka m'machimo nayamba kukhulupirira Ambuye, amakhala kuti akuthetsa mphamvu ya imfa yachiwiri, akuzikonzera tikiti yakuuka koyamba. Pemphero langa na Mulungu, kukuwa kwanga na Mulungu, nkokuti kuuka koyamba kusaza kuphonyeni. Ndi bwino ikuphonyeni koponi, ndi bwino akusakulembeni mfumu, ndi bwino boma lisakuwerengereni.
asakudziweni, koma atungati mudzachita mistake ndi kuphwanyedwa pakuuka koyamba tasiyana forever, sitidzakumananso. Chikondi chimene ndili nacho lero ndakazanga chithera pa imfa, chifukwa ngati kuli kuuka ndakuti kuli kufa ku dziko lapansi. Amayi ndi abambo, imfa yakhala ikulamulira m'bado kuchoka pa m'bado wina. Atabadwa Adamu ndi Hava, imfa inamuyembekeza. Sidamleke chifukwa cha chilungamo chake, sidamleke chifukwa cha kuchimwa kwake, idamtenga ninkoneka mfumbi. Amayi ndi abambo, kuli imfa imene ikutenga wanthu kwagoneka m'manda. Bible uthengawo ndi kukonzekeretsa munthu kuti tsiku lakufali akamwalira ndithu, tsiku lakufali afa ndithu, koma akamamwalira amwalire mkati mwake muli chilungamo cha Mulungu, muli chiyembekezo chodala. Kotero kuti imfa imeneyi akagona ndi imene Chivumbulutso chapter number 20 verse number 6 akuti wodala iwo amene adzachita nawo pakuuka koyamba. Amayi ndi abambo, ngati pali kampeni imene munafunika kuti muyesese pasapezeke chinthu m'dziko chokuchosani, ndi kupanga nawo kampeni kuti mukhale pa list yakufa odzauka koyamba. Mpingo wa Mulungu, pamenepa musavomerese kuti kulongolola kwa madamu pakhomo kukusokonezeni, chifukwa alipo akazi obalalika, kuli amuna obalalika amene tikukhala nawo pamodzi m'makomo, akutipinga kufikira moyo wathu utayika. Koma masana wano ndikuti musamvesere chilichonse chokutosani, chifukwa chimene chikukusausanicho chikufuna mumwalire. Mukamwalira idzakuphojeni. First election, chisankho choyamba chimene chikubwera ndi Yesu ku dziko lapansi. Pamene akubwera Yesu, akubwerera oyera mtima. Ngati adzatipeze tidakayenda m'dziko lipenga tsiku lina mama lidzalira, lipenga tsiku lina baba lidzalira, amama anyamata msanga lidzalira. Nomata dziko likukupasa zokuyenereza kuti ukhoza umasangalala, koma lipenga lilira lichokera ku mitambo, chifukwa kuli mkulu wina wotchedwa Yesu amene tsiku lina adaponda nthaka imeneyi nakwera pa phiri la Sitona, anayitanisa msonkhano nanena, monga mukundiona ndikupita mudzandionanso ndikubwera. Bible likuti diso lililonse lidzampenya akubwera kuchoka m'mitambo. Amayi ndi abambo, musakomedwe ndi mmene chuma cha dziko chikuyendera, chimene chikukuwuzani kuti mudzikwera. Amayi ndi abambo, musatanganidwe ndikaonekedwe kasokoma za dziko. Chifukwa chake nchani ndikuti musatanganidwe? Zikungofuna zikudamiseni, zikuchedwetseni kuti pamene akubwera Yesu asakutengeni. Koma ngati mumwalira pamene akubwera Yesu, inuyo musapite nawo. Ana Mulungu, tentivale limbe, chifukwa zizindikiro zakubwera kwa ameneyo zayamba kale kuonekera. Kodi zimveka izi? Zayamba kale kuonekera. Chifukwa Bible likutifotokozera za zizindikiro zakumapeto za nthawi yapansi pano, zimene palibe munthu lero anganene kuti ine chizindikiro sindachita sinachione. Palibe. Zonsezo mukaziona zikusonyeza kubwera kwa Mwana wa Mulungu. Koma pamene tikuyembekezera kubwera kwa Yesu, ndizotheka osabwera mawa, koma ndizotheka kufa lero.
whatever ndizoteka kufaniti kufana ndizoteka Yesu kuzabwera 2000 ndizoteka Yesu kuzabwera 2090 ndizoteka Yesu kuongezera zaka zina kusogolo kwa ni milioni osabwera koma chimene chili chaposa chedwa ndimfa imene Bible likuti oda iwo akugona mwachani mwambuye pakuti adzachita nawo pakuuka koyamba koda mayinda bambo inuyo manja anu adzatseguka lipenga likalira chotsegulira manja nchani wokondedwa ndi chimene tikulalikira panochi kuti mukala pa machimo ni umwalira muli ndi Yesu zoona kuuka koyamba kudzachita koma ina mayinda bambo ndikuwuzeni kudziko lapansi lino kukuyenda chinthu cha mphamvu chimene chikuchechemesa wanthu ndipo chikoza kuchitika nsanga Yesu asanabwere paino mchakati kukuyitanani kwa Yesu ndiyo imfa. Amayinda bambo palibe munthu kudziko lapansi amene safuna kukhala ndi moyo koma anzathu womwe anafa. Tamverani mpingo wa Mulungu, akala akufunafuna iwawo akadakhala ndi moyo koma imfa sidalole kukhala ndi moyo ndipo adagona. Sitidziwa pogona anagona ndi ndani koda adzauka pakuuka koyamba. Amenewo tsoka lawo, amenewo mwayi wawo. Koma inu amene muli ndi moyo muli pa msonkhano pano mudzitengere temberero ngati muchita mwadala osakonza moyo wanu kukonzekera kuuka kwetani okondedwa, kuuka koyamba. Kuti mudzauka nawo pakuuka koyamba kumeneko chifukwa imfa yakhala ili kudziko lapansi ndipo mahiro anthu amphamvu a dziko akhala akuchoka mdziko lapansi. Anthu amphamvu akhala akuchoka mdziko lapansi. Anthu amene inu simudayembekezere akhala akuchoka mdziko lapansi. Ana Mulungu, mpingo wa Mulungu, tamverani machokedwe anthu otchuka otere, machokedwe anthu amphamvu otere akhala ali omvesa chisoni chifukwa ambiri mwa anthu amene adamwalirawo adachoka asadakonse mitima yawo, amene kuuka koyamba kudzawaphonya. Koma inu ndine amayinda bambo tisayerekedwe pano. Kunali wanthu uthenga uwu unayamba kale kulalikidwa koma amene adalalikira nachita bwino mdziko lapansi. Imfa sidasiye chifukwa cha kulalikira kwawo kwabwino, adamwalirabe ndipo adatani adagona. Tikuyembekezera ngati anachita bwino adzauke pakuuka koyamba, koma machitidwe bwino awo sadapangisa kuti asamwalire. Ndi chifukwa chake imfa ikhala yoyamba kukutengani ngati Yesu asanabwere, kotero kuti kubwera nsanga kwa imfa ndi chimodzimodzi kubwera nsanga kwa Yesu. Ameni mpingo wa Mulungu. Kodi zikumveka zimenezi? Tikamanena nkhani yakuchoka kwa moyo wa munthu mdziko lapansi, imfa yakhala ikunyamula wanthu kudziko lapansi amayinda bambo. Ndipo palibe munthu amene angakane kuti imfa imeneyi ikubwera pa moyo wathu. Koma mwina inu mukuyesesa masewera kunja kuno kunali wanthu amayinda bambo koma imfa idawapeza. Ndi wanthu pano amayinda bambo amene adali wotchuka. Ndiyambe kufotokoza za msanga wina amene adali wotchuka kwambiri ku chipembedzo cha Satana, amene dzina lake amamutcha kuti Anarchy Skaweka. Anali 32 degrees Satanist. Tamverani kuguwa la nsembe la Aztec ku North America, ku Mexico, kumene anthu opembeza Satana amatenga wanthu
ndikukaperekako nsembe za wanthu kumene ine ndakaperekako ameneyi anasikaweka anali number 1 mu buku limenelo. Ali ndi mbiri yakuti anapitisa anthu 430 pa guwa la nsembe, the highest kupha anthu powapereka nsembe pa guwa la nsembe la aziteki. Anali ndani? Anasikaweka 33 degrees atakwera kumapeto kwake. Koma tamverani amainda bambo, chinachitika nchapo. Munthu amene adayika pangano ndi Satana mdierekezi kuti pamene azifuna kufa chifukwa kuchipembedzo cha Satana mukamalemera amakusinthanitsirani ndi pangano la kufa. Koma musadafe amakuwuzani kuti chimene chidzigula moyo wanu tsiku la imfa yanu likakwana ndikupereka nsembe. Ndi anasikaweka amati likafika chaka chakuti tsopano lakwana tsiku lakuti iyeyo ndi amene afunika akadzipereke yekha paguwa la nsembe akaphedwe. Amayenda ndi makobiri chithumba cha madola kupita m'midzi kukagula wanthu ulendo nawo ukapereka nsembe. Hadapanga zimenezo chaka number 1, hadapanga zimenezo chaka number 2. Munthu amene anali opalamula kuswa malamulo achipembedzo cha Satana. Ndenga izonse amachitidwa demand kuti uphedwa chifukwa waswa malamulo. Pofuna kuziteteza anasikaweka amapitisa nsembe kukanyengerera Satana ndi magazi. Ndipo taonani ana Mulungu masiku anasikaweka amapita abe patsogolo, amapita abe patsogolo. Koma taunjani ana Mulungu kunjakuno kuli chinthu chochedwa imfa. Inali nkhani yosausa tati limenelo inaso ndakwabatira wanga ulendo ku Mexico tupumula mukahotela tuyembekezera kuti lachitatu tipitisa nsembe zimene tagwiriza mdzanja. Chirombo chochedwa imfa chinali chikuyendayenda mu mzinda wa Mexico kusakasaka anasikaweka kuti lero sitikulandira kanthu. Tamvera tidalowa muguwa la nsembe la aziteki mmene timaperekerapo nsembe pamene pali 12 steps kufika pamwamba pamene pamakhala guwa lophera wanthu. Anasikaweka hadanyamula munthu, hadakwera step number 1. Tonse tikumuonerera akupita kukapereka nsembe chifukwa kunali kuti kukungotsala maola 7 kuti iyeyo ngati sapitisa munthu paguwa la nsembe anasikaweka kuphedwa. Tamvera anakwera step number 6, akukwera step number 7. Tinandaba anasikaweka kuti akupeperuka malomo mapita kutsogolo akupita mbuyo akuponda step number 6. Msonkhano udayimirira kuchita chinthu ndi anasikaweka atsungwana amene amaperekera mipeni paguwa la nsembe lophera wanthu otchedwa the lady devils awiri anatsika kukanchingamira anasikaweka. Wina adagwira ng'endo, wina adagwira mutu, akukwera koma tangosala ndi ma step awiri. Tamverani ana Mulungu, imfa idachoka kumene imakhalako idamuomba anasikaweka anapeperuka zandi. Malady devils anamgwira kuntambanuzira uku chinachitika mchana okondedwa. Malady devils akupereka sign kwa anthu onse amuholo akuti chonchi zatani pano zavuta. Anasikaweka wafa. Tamverani amainda bambo, imfa yatenga wanthu otchuka. Chinachitika mchani pamenepa ndekuti imfa sinkafuna kuti igulidwe. Palibe chimene mungapereke pa dziko lapansi kuti imfa isakupezeni.
anasisikaweka antu 430 amene adapereka koma lidakwana tsiku lakuti Satana komanso Mulungu pamodzi ndi chirombo chotchedwa imfa chinakana nsembe yanasisikaweka. Amayi ndi abambo, kufa kulipo, mufa bwanji kuti mutsauke nawo pakuuka koyamba. Inu ndinu ndani? Pakuti mmene amamwalira anasisikaweka mnyamata uyu analiolemera kwambiri, koma chimene amapanga anasisikaweka ndalama zace zikangokwana 10,000 US dollar, ikamakwana ya 11 amakayang'ana munthu nkulembesa dzina la munthuyo kuti 10,000 iyi ndi yake, akagula katundu akangokwera pang'ono kuti mukachiwerengera chumacho chikwane 10,000 US dollars, amakatenga munthu nkumuyika kuti nkumuyika kutsogoloko. Ndiye dziko silidadziwe kuti adali Bill Gates wa masiku amene, koma ngakhale padali chuma cha mtengo wapatali choncho. Amayi ndi abambo, imfa ndi uniform yosakanika adavala anasisikaweka kulibe. Amayi ndi abambo, pamene mukuyembekezera tsiku la kufa kwanu, Baibulo likuti wodala ndiwo amene adzachita nawo pakuuka koyamba, kusonyeza kuti kuli imfa imene ikugoneke kuti utsauke. Tsopano chirombo chochedwa imfachi palibe amene angachipange control, ndichosausa mdziko lapansi. Anakanika anasisikaweka, zinthu zidafika povuta. Amayi ndi abambo, tamvera, imfa si amasewera. Tamvera amayi ndi abambo, kunali mkulu uyu amene anali Brigadier General, dzina lake amamutcha kuti Charles Kaneta. Brigadier, tikunena ubrigadier wakusilikali. Akati brigadier akudziwa fungo la mfuti, brigadier akudziwa mayendesedwe akasinja, brigadier akudziwa maulusidwe ndege, brigadier akudziwa kapitidwe kapasi pa madzi. Ni waudindo amakhala ku nkhokwe zachitetezo, amakhala ku nkhokwe zonse zimene zimamteteza munthu kuti asaphedwe. Tamverani, koma tsiku linakwana 18 September 8 o'clock, mkulu amene Charles Kaneka atavala uniform yonse ya ubrigadier, atakwera helicopter 607 hakuluka mulengalenga Niger Taita mudziko la Nigeria. Tamverani makosana, imfa inalowa mu helicopter nikukamkwira Charles Kaneka nikufera pomwepo. Wayendesa ndege helicopter anadama kudakala mkula sakuyankha bwana kumbuyo. Amadakadina mabagani kusheuka akumpeza brigadier in a full kit, full armed. Ndani anapita Charles Kaneka alimanda funsolanga ndila kuti kodi chalo udzachita nawo pakuuka koyamba, chifukwa misonkhano 18 ya chipembedzo cha Satana ndinali limodzi brigadier Charles Kaneka. Sindidziwa anafa motani. Funso lakuti pakufa kwa Charles Kaneka brigadier General, kodi imfa pomutenga idampeza ali chani? Funso lomwelo ndikufunsa kwa inu anthu amatama woyerekedwa wakuti kalikonse mukufuna kakhale kakilini, mukuganiza kuti imfa mungaithawe mkololini, mukuganiza kuti imfa mungaithawe nsafu, mukuganiza kuti imfa mungaithawe mvinika. Amayi ndi abambo, angakhale mutatenga chakudya chanucho ndi kuchisunga m'malo apamwamba kwambiri, apamwamba kwambiri, apamwamba kwambiri, apamwamba kwambiri, akuti watsegula mmenemo akhala ni nyota
Kodi sikumveka isi. Koma imfa itawawabe ndikukutengani. Amainda bambo ngani ya imfa sichokuopyeserani. Koma Bible likundukuza sakuuka koda koyamba. Kumene muntu yokuti auke amachita fire imfa. Ndandireke saichule ngati. Amene awahidatenga. Sana kale sondi moyo. Amainda bambo tiwali ndi Brigadier General Sumbulo Jofu. Nyamata ameneyi anali brigadier amene anali ndi udindo ku United Nations. Timasonkhana nayenso Brigadier Jofu analinso wa chipembedzo cha Satana nayenso brigadier. Tsiku limenelo akupumula pakhonde pa nyumba yace. Mbiri imene akazaka adandiuza anati anzanu mayi wawawe anzanu kuti andiuza ukanika kuti anzanu ngati mama tadikirani ndidandikirira mwazi watunthu kuti andifotokozere chimene chidachitikira best friend Sumbiro Ndefu. Imfa ndiyosausa Mainda bambo palibe amene angaitawe. Akuti adakhala pa mpando wa brigadier, anakhala pa mpando wa pakhonde. Then naona amatinda aitanisire madzi aufuna kumwa madzi. Nthawi imene ndimakatenga madzi kuti ndibwere napeza kuti angoyasamula kukamwa athyoka. Pikicha yake ndi ndajambula anathyoka chonchi. Sindikudziwa chimene chatenga Brigadier Sumbulo tamverani. Panja pa mpanda wa Brigadier Sumbulo panali mabodyguard 6 ali pamenepo with full armed. Koma imfa idampeza Brigadier Sumbulo wadala ina Mainda bambo Twaibu Ahmadu Hamidi Ali amene sindidafere ndili m'manja mwa Satana. Ndachikana chimenecho ndikumtokoza Ambuye chifukwa si mphamvu zanga. Ndikumtokoza Ambuye suka swiri wanga kuti ndipezeke mu msonkhano wa Yehova. Anenewa analanyamata wokongola amata akaimba 6 feet 3 inches kutalika nyamatayo chili mpe. Brigadier Sumbulo amata akapanga izizizi simasewera anali paudala. Koma imfa inakanisa kuti paudala sangatetese. Nudabwe ndi mapresidenti talero tulimbana mapaudala akuti adzatetesa adzachinga. Imfa idatenga paudalayo kuli bwanji otetezedwa. Brigadier Sumbulo adapita ku dziko lapansi. Chinachitika mchana Mainda bambo imfa ikubwera pa moyo wanu. Yang'anani kwa Yesu. Siku limene lisadafika Mainda bambo lisadafike. Inde sipo kabwai ndi Brigadier General Constance Amafera anyamata ndi kwachulawa ndanyamata amene timapembeza nawo Satana. Constance Amafera anali Brigadier General wakasungisa bata ku DRC masiku amenewo. Anakasungisa nawo bata ku Cote d'Ivoire masiku amenewo. Tamvera na Mainda bambo Brigadier General mkulu amene Constance Amafera anali kaswiri wadziwa kumenya nkhondo koma zamumlengalenga. Tamvera tsiku limenelo ali ku treni akutiremesa asilikali kalumphidwe kaja kamundege. Akuti adayima mu ndegemo ndikumalamulira kuti lumpha anyamata amaparachute akulumpha kuserelekera pansi. Popanda wina womuuza Constance Amafera imfa idamnyamula pasiti ndikumasula lamba la muhelikopta. Imfa idamnyamula Constance Amafera ndikumponya uluke wapanda vala juti. Imfa Mainda bambo
ili pamwepo palibe munthu amene angaithawe. Ingotawirani kwa Yesu ndiye chipulumutso chawo, chifukwa sichiyang'ana maonekedwe, sichiyang'ana mavalidwe, sichiyang'ana udindo, sichiyang'ana kutchuka. Constance Amafera, Brigadier General wa UN, anapita ulele popa nao pikisana naye, anapita kupembeza Satana. Ndizombesa chisoni. Verse number 6. Kodi nzanga Constance Amafera kumanda kumene uliko udzachita nawo pakuuka koyamba, pakuti unali utapereka kumene nsembe magazi mimba yakazaki. Atanyamula 6 liters ya liquid ya madamu. Tikukakumana Geneva ndanyamata amene amapanga business za mafuta ochedwa odzola zoyeresa ndi zochita zina mmene mumapezeka kola chini. Ndipo Constance Amafera anali akupita kukalandira ndalama za pafupifupi $21,000 yoti aitenge pa 6 liters. Ndipo adaperekani ulendo wochoka kumeneko mtumene amakafera mundeke. Siniukaika Constance Amafera yakuphonya kuuka koyamba, koma wadala amene muchite nawo pakuuka kotana mainda babo pakuuka koyamba. Amen. Mpingo Mungu musamapusisidwe imfa ili pamene pamainda babo. Kunjakuno kunali wanthu amene anali amphamvu pakayimbidwe, koma kulibe. Imfa idapesa osawerengera mayimidwe wawo. Jennifer Freeman, msungwana wodziwa kuimba, imfa idampesa ali pa stage akuimba. Sidasamalire kuchiyachiya kwa wanthu kumene kunkamuchemerera, idanogola pomwepo. Mudalira chana mainda bambo. Imfa siya masewerayi. Imfa yomweyo idatenga Alaira Hamtona amene anafa ali ndi zaka 22, anali woimba wa chamba cha R&B. Nyamata amene yamainda bambo, msungwana amene yamainda bambo, na Yesu adachuka koma kulibe. Ino amainda bambo bwerani kwa Yesu. Anyamata nsanga amene mukujedwa ni uimba zamba za sakana kudziko. Imfa inatenga asungwana odziwika bwino, angakhala china Christopher the Notorious B.I.G. anyamata odziwa kuimba chamba cha hip hop. Imfa sinasamalira kuchuka kwa Notorious B.I.G. Christopher anafa hali ndi zaka 22. Imfa sinasamalira kuchuka kwake, anali king woimba chamba cha hip hop, amene chikopa chake, amene chikho chake, amene ndodo yake anaipeleka kwa Liklos. Amainda bambo anyamata okhwimira kuimba, amapower amabwera kwa Afrika kutuma ntumi kwa Afrika zidzagwira wanang'ono hatikaperekedwa nsembe kukhwimira kuimba. Koma imfa idampesa B.I.G. Notorious. Ndani inu mungaime bwerani kwa Yesu ndiyo tandizo lathu masana wanu. Amainda bambo kanimene ndiyo sausa pa zaka 25 chinthu china chidachitika pa 13 September 1996. Tupac Shakira nyamadada imba Tupac akangopita ku Shoimos 1917 to $25,000 yopanga patumba. Hadafika po sainira kutadzikadya mahotela of Dula for 6 months osadya pakomo.
amayi ndi abambo, mpingo wa Mulungu, imfa ndiyosausa, palibe munthu amene angayithawe. Inu mungabwera kwa Yesu, anyamata msanga, iwe ukuchedwa Tupaki. Kodi sindiye mene wake kuika kampango kumbuyo kapandani, sindiye Tupaki, iwe uchedwa cha ngati imfa inatenga Tupaki, iwe ndani. Bwera ndi kwa ndani anyamata msanga, chifukwa chani chimene tikuyitanira kuti musachite nawo pakuuka kwada koyamba. Imfa ikuyenda kudziko lapansi amayenda bambo, natawe amenewo tamverana amayenda bambo. Kudziko limeneli anthu otchuka ambiri adamwalira, ndipo kulibe kuphatikiza pa oyimba onsewa. Ndili ndi asungwana kapena anthu awiri oyimba pano, ndili ndi Jonathan PSA komanso Atetha Franklin, kuphatikizapo Grace Chinga Moffat, ankaimba nyimbo zochedwa za usiku. Koma imfa inatenga kulibe funso lakuti kodi akapezeka pakuuka koyamba, chifukwa ndikukumbukira tsiku lija ndili mu mzinda wa Tel Aviv. Nkhani yosausa achemwaliwo mwedzatani uno chemwali, mwedzatani chemwali akudani sankha ine kuti ndikhale wotolera magazi kapena wotolera mphamvu za zibambo Eastern Central Africa. Andipatsakale ndalama ndawonetsakale wana wangawi. Tiyena chimwene tikwere ndege tidakwera pa Tel Aviv kusika mu Pretoria, ulendo wa mfumu ya maprofeti. Ani osausa mugenda banji madala ine ndikuti nkachoka pano simupita ku Malawi, mupita ku Angola. Akuti zikomo kwambiri, ndeti pange chonchi pakuti wokumana nawo achuluka. Tauzeni chemwali walowe, ndasusumira ndikuti achemwa kalowani chemwali. Akulowa mmenemo tikukambirana nkhani ziwiri zitatu, anasanuka chemwaliwo akuti sauchitsimu singapange ine zimenezi. Ena akuti ine basi nzikalemba asungwana ntchito adzikagona ndi anyamata ndeti dzikatolera umuna, ine ngapange zimenezo nasiya. Adafunsa profeta akufera zaweni khalira kuntukwana, adafunsa chemwali zimene mukanira munozi munatani osakana ku Tel Aviv komweko mukakanira muno ife zikutikhuza pano. Ayiye ine zauchisiru simmapanga chasanuka chisungwana umenya tebulo aupita kuti ingobwerera kupaseko transport. Koma mupangazi mulika moyo machiswe. Lero muwononga mbiri ya munthu adadziphoka mayindaba kwadambera. Imfa ilibe masewera ndangu amenya kusana chemwali ngati chemwali chipani mwachiyambachi. Musaganiza kuti kuyimba kukutetezani zalephereka, maba munthu wetesa kuchinjirizani kuti chilombo chosausa munafunika mupempherezani zeni nkukhalani kwa Yesu kuti musachite nawo pakuuka koyamba. Mmene amamwalira ananyamula mchenga papewa patata miyezi chaka. Tamverani, tidamva kuti manda gumuka ainyaka mchera udzatenga. Amayi ndi abambo, imfa ili pano ikuyang'anayang'ana wina imtenge. Koma ndisadafika paumaliza kulalikira kwangaku ndikulalikira kuti mudzachite nawo pakuuka kwada koyamba. Bwerani kwa Yesu, ndiye mfumu ya mafumu. Ndikakhala ine ndikungoyembekesera kuti pamene lipenga likulira likandipeza wamoyo andikwatula. Anthu amene mukuti ngasatana Twaibu, mukhale mompo.
akamabwera muchiona katundu munyamuka wa kukakumana ndambu yanga amene ndakayira zinthu zambiri za dziko chifukwa cha mbuye ameneyo ndinasiya sungwana wokongola china Halima ngakhala akazi osangalatsa ku Venezuela kumene tinkapita kuchensa nawo tidalekana nawo chifukwa cha kamuna ameneyi akamabwera chifukwa ndasiya tchimo adzanditenga sadzandikumbusanso nyama za wanthu zimene ndidadya chifukwa zakale zapita taonani zasala zatsopano. Amayi ndi abambo musachedwe ndi machimo amenewa akachoka taonani ife simukhumbira kodi tapulumuka nsanu watikhululukira ife ndi zochititsa manyazi pali zina mpaka lero sindanene chifukwa kungotchula muyiona kamafuleki kudzatitengapo kani zosausa koma tili kwa Ambuye kuyembekezera kubwera kwanda nanga iyi. Amayi ndi abambo musachedwe dziko lapansi linene la amayi ndi abambo silamasewera. Kodi mulipo wena amene mukunena kuti aine ndine boksala ankonya nawonso anaena adafera mulimi. Amayi ndi abambo panali mnyamata Benaya Perete amene anali kumenya nkhonya saka zimenezo koma tsiku limenelo msaja adaponya chibagera kuzinda adazinda koma mmene amazinda khosi lidakaziko la pachingwe chalini imfa zithawika adafa mabaka shene alijani ali mmanja. Amayi ndi abambo tamverani chimene muli lero ndi chimene mudzafa nacho. Ngati muli ndi Satana mufa ncha Bena anafa nchani mmanja mabokushiri siyekhayo Franklin Campbell anafera mulimi Kimudu Ako anafera mulimi David Mo anafera mulimi Sugar Aroma anafera mulimi Emile Griga anafera mulimi Padro Aresakaza anafera mulimi Jime Diote 1947 pa 24 June anafera nso mulimi. Amayi ndi abambo ndili ndi anyamata mpira pano anyamata amene adafa dziko likuchemerera masikandi akuti ndili ndi nyamata pano tamverana nyamata mwene Mark Vivian Foyo nyamata wa Kameruni ankata hede nkani ya sausa ankaonanga ni mpira ukubweraho ili imfa adadola maliro bagalaundi lifali alivompo laisimani alivompo maladigani alimtumba adaganiga wipa saladigani imfa. Amayi ndi abambo bwani wa Yesu msazijedwetse mubulu mubuga inu chifukwa imfa ili magona pachimene mulicho sikale timva kuti mwachoka ngawa yanga ndi chivumbulutso chapter number 20 verse number 6 kodi mudzachita nawo pakuuka koyamba inu ngati mungafe mmene mulilimu hani yourselves. Bwerani kwa Yesu masana wanu kuti mudzachite nawo pakuuka kotani koyamba. Ndikudziwa amayi ndi abambo kuti moyo wanu ukumva upweteka ukumva mantha koma ndikuwuzeni amayi ndi abambo musataye nthawi ndi zinthu zakamoyo akaka kamene life span yake ndi zaka 75. Kodi zikumveka zikachuluka moyo huu ndiolekezera pacha zaka 120 palibe alumpepati. Kodi zikumveka amayi ndi abambo sopano kutaya moyo wosatha chifukwa cha zaka 120 ndikungozitayisa nthawi.
kodi zikumveka mali moyo umene tikupitawo zaka 1 million ndikakhala kuti sindayambe, zaka 2 million zikakhala kuti ndi seconds sidakwane, zaka 5 million sizidakwane, chifukwa Bible kubuku la Chivumbuluso chapter number 21, 22 haulipa nsindapo sibakafunika dzuwa, pansinda sibakafunika mwezi, chifukwa misozi yonse adzaipukuta, ndipo munsinda umenewo simudzakhala soimfa. Ndikumene ndikulowera ine nulakalaka kugulitsa machimo kuti pansinda nkatanibwe kafike okhala pamenepo akakhala zaka zosawerenga, wayimba kuti sitidzawerenga zaka, kumeneko kulibe kuwerenga zaka. Ndikumene ine ndikukuyitanira na mayinda mambo, kodi zikumveka ine anzatu amene adachuka adamwalira kale kale alibe mwayi wotaniso otsukanso, kusonyeza kuti imfa ilipo. Ndipo chifukwa cha chimenechi Yesu anabwera kudzatesa mbola ya imfa, kuti mukamwalira muchite nawo pakuuka kwenda, kuti imfa yachiwiri isakale ndi ulamuliro panda. Ameni mpingo wa Mulungu. Chifukwa chake ana Mulungu kulikonse kumene muli, kodi mungalola mayenda bambo kuti mubwere kwa Yesu amene ndi mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere. Ndikudziwa moyo wanu ukutayika ndi katundu amene muli nayo, koma musamuwerengere katundu amene alibe ntchito ngati mukuyang'ana pa Yesu Khristu. Chifukwa amene ndiye thandizo la moyo wanu. Kulikonse kumene mukupita tiyang'ane kwa Mulungu. Inu ndine pamene tikumaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano, moyo wathu kodi uchita nawo pakuuka koyamba? Chimene mmawa uno ndimati ndikufunseni, kodi mudzakakhalako, kodi mudzakakhalako pamene Yesu akubwera, pamene matanthwe adzasweka, pamene wanthu adzasiya katundu, nyumba ndi zonse zodalirika. Yesu akubwera kudzatenga, komanso ogona kumanda ali ndi Yesu akuuka ndi Ambuye. Ndani akufuna Yesu akabwera amtenge, atenge machimo ake awataye uko? Pano pali Yesu wokhululukira machimo. Kodi ulipo mbali pamene wakhalapo ukufuna kukhululukira? Kweza dzanja ulipo mpo ndipemphere nawo. Ambuye alemekezeke. Ndikuona manja mbiri ali kumeneko. Ana Mulungu, ndikanati muyende mubwere kutsogolo, koma tili ndi ntchito yayikulu posachedwa yakuti tukabatiza wanthu. Mulole kuti mudakali chikhalire kumeneko. Mtumiki wa Mulungu akupempherereni pemphero lokupititsani kwa Ambuye. Koma ine Twaibu Ahmad Hamid Ali ndasamba mmanja pa dzina la Yesu Kristu. Amen. Tiwerame nkhope tuzo tipemphere. Okonda inu Atate, Mwana komanso Mnkhoswe Mzimu Woyera, tili kuyitanira pa dzina lanu popeza kulibenso kwina kumene tingathe kutula nkhawa zathu, kumene tingathe kutula mphulupulu zathu. Mwaona ana anu mogonja, kuzichepesa pamaso panu, kuvomereza kuti sife oyenerera pamaso panu ayi, kuphatikizapo ine kapolo wanu pamene ndikupereka msonkhano onsewu m'manja mwanu. Khululukani ndi kutilandira monga ana anu. Yesu, munationesa chikondi ichi tisanakudziweni, pokhala chikhalire ife ochimwa munalola kusiya ulemerero kumwamba, kubwera pa dziko ino lapansi, kuzafa chifukwa cha munthu.
chifukwa cha imfa yanu yapamtanda masana ano, ana anu amuna ndi akazi pogonja pamaso panu ndi tchimo lanji limene simungakhululuke. Munanena pa 1 Yesaya chapter 1 verse 18, ngakhale machimo ali ofira ngati kapezi, ife tikavomereza, inu mudzasambitsa ndi kuyeretsa ngati matalala. Simusereula mukayankhula mwayankhula, chifukwa cha kugonja pamaso panu ana anu amuna ndi akazi. Kwanirisani lonjezano la kukhululuka, chifukwa munalonjeza kuti palibe tchimo limene munthu akavomereza inu simungathe kukhululuka. Chifukwa cha chimenecho masana ano, pochoka pa msonkhano uno, aliyense wa ife akamve mu mtima kupepuka kuti inu Yesu Khristu mwalandira nkhawa yake, mwalandira nkhawa zathu, mwatilandiranso maso pano monga ngati ana anu. Pempho masana ano ndilonena kuti musalole Satana akati yese mayesero opitirira chikhulupiriro chathu. Tithandizeni kukhala okhulupirika, tithandizeni kuyenda ndinu monga anachita Enoki kuti anayendabe ndinu kufikira panalibe iyeyo, chifukwa munamtenga, chifukwa anali wangwiro, simunalole kuti akalawe imfa. Kaya imfa itipeza, kaya muzatipeza amoyo, Yehova tizamve mawu onena kuti kapolo iwe unakhulupirika nzazing'ono lowa mchikondwerero cha Atate wako. Chifukwa cha kapolo wanu, mnyamata wanu Twaibu, amene mwamvula kumatope onunkha, ndikunsandusa chida chanu chakukonzetsera kupukutira golide wanu kuti akakhale woyengeka, akaonekenso wangwiro. Pamene mukugwiritsa ntchito yotere, Yehova tikulakalaka tsiku lina titatha kukutumikirani, titatha kukupembedzani, tonse ndi mnyamata wanu Twaibu tikaonani pa nyanja ya Magadi. Pali zambiri zimene Satana wazikonzetsera kuti akaononge utumiki wake, akaononge ntchito yake, akamuononge ngakhale moyo wake. Litamandike dzina lanu, chifukwa inu munanena kuti aliyense amene adza mchifungato chanu mphamvu ya oyipa singathe kunchosamo. Katibiseni tonsefe mchifungato chanu, kuphatikizapo mnyamata wanu, kuti pamene Yesu Khristu mukubwera tonse muzatipeza okonzeka kukulandirani. Patsogolo pathu pali gulu la anthu limene lazipereka m'manja mwanu. Alandireni mwapadera chifukwa cha chisankho chawo. Mutamandike ndi kukwezeka lero ndi kunthawi zonse, chifukwa chakumva mapemphero athu, chifukwa chakuwasandutsa malo ano monga chipata chimene ambiri akalowere ufumu wakumwamba. Mutamandike lero ndi kunthawi zonse, chifukwa cha dzina loposa mayina onse, dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Nthawi ino ndipezerepo mwayi wakuti ndichite utumiki wakulumbiritsa iwo wonse amene apanga chisankho chokabatizidwa lero.